Praise the Lord, hallelujah. Praise God, hallelujah. Anian na sabtan mga igsuon, hallelujah, sa pag-share sa pulong sa atong buhi nga Dios. Amen. Praise God, hallelujah. Dalaygon atong buhi nga Dios mga igsuon kay maayo kay siya sa atong kinabuhi mga igsuon. Amen. Praise God, hallelujah. Praise God. Dili ta maglangan mga igsoon no, magpahilo na ta sa atong tagsa-tagsa karon mga igsoon kung asa man ta karon nabata sa atong kwarto. O praise God, ang uban karon nangatulog pa. Praise God, hallelujah. Praise the Lord. May buntag sa Pilipinas o diri sa Middle East. Praise God, may buntag ay may gabi praise God, hallelujah. Amen. Ang atong tema karon mga igsoon, do not be afraid. Hallelujah. Do not be afraid, for I am with you. Praise God. Hallelujah. Amen. Dalaygon atong buhi nga Dios mga igsuon. Do not be afraid, for I am with you. Praise God. Ayaw kahadlok mga igsuon. Hallelujah. Tungod kay naa ang atong buhi nga Dios. Hallelujah. Mao na atong tema mga igsuon. Amen. Praise God. Hallelujah. Dalaygon nato atong buhi nga Dios mga igsuon. Praise God, hallelujah. Nag-watching si, praise God, sa ngalan ani mga igsoon. Praise God, madunggan ba nimo akong tingog mga igsoon? Na ako diri sa sa third, praise God, sa first floor kay, hallelujah, nakasala ko mga igsoon. Praise God. Hallelujah, kulba kay ko mga igsoon no. Dili unta ko magwali karon kay tungod nakasala ko. Praise God, Sister Maricar Martonia Imperial. Praise God, dalaygon atong buhi nga Dios. Salamat sa pakiguban igsuon, salamat sa pagtan-aw. Amen. Ay salamat nakanood din ng live niyo po. Praise God, hallelujah. Thank you sa kasi po dinalian ko po yung trabaho ko para makapag-live. Praise God, hallelujah. Amen. Hallelujah. Pasensya po kasi hindi po ako marunong masyadong magtagalog. Marunong ako pero hindi talaga ano ba. Praise God. Amen. Praise the Lord. Pastor Richard Francisco Manalo to praise God and share. Praise God. Salamat Pastor no sa pag-share Pastor. Ang Ginoo maga-bless ka nimo. Amen. Praise God. Hallelujah. Unta walay mga distraction karon mga igsoon. Praise God. Opo, klaro man. Ay, salamat kay kabalo di ka magbisaya igsoon. Praise God. Pasensya sa mga Tagalog no kay dili ko fluent kayo mo istorya Tagalog kay dili kay taanad no mga igsoon. Praise God. Amen. O ang Ginoo nay magadihog kaninyo nga masabtan ninyo ang pulong sa Ginoo bisan Bisaya ni pero usa ra gid ni mga igsoon Bisaya man o Tagalog or English. Praise God. Isa ra gid mga igsoon. Usa ra ang pag hallelujah. Usa ra ang pag amang meaning mga igsoon. Amen. Praise God. Og dili ta maglangan mga igsoon, hallelujah, kay napay live si Pastor Melvin Aquesta, praise God. Og nagadali ko karon mga igsoon kay wala pa ninaog diri mga igsoon ba kay duol ako sa kusina. Praise God. Og si Brother Dondon, kapatid Dondon, nag-una na kog live kay nagdali jud ko kapatid Dondon ha. Pasensya kayo kapatid Don. Praise God. Og salamat sa pag-sharing, salamat sa imong presensya karon nga ana ka nag-watch ka sa atong live. Praise God para sa atong buhi nga Dios. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Atong tema mga igsoon, do not be afraid for I am with you. Amen. Praise God. Kung bisan asa man ta karon mga igsoon sa atong matag usa karon, hallelujah, naa ang Ginoo kanato mga igsoon sa atong kasing-kasing. Kung ang Ginoo na kanimo karon, praise God, kung asa man ta karon, hallelujah. Amen. Magpahilo na ta sa atong tagsa-tagsa sa atong kasing-kasing. Praise God. Hallelujah. O mag-andam ta mga igsoon sa atong panudlanan no para sa blessing nga ihatag sa atong buhi nga Dios. Amen. Praise God. Hallelujah. Dalaygon atong buhi nga Dios mga igsoon. Praise God. Samtang dili pa ta magsugod mga igsoon. Hallelujah. Mag-ampo ta mga igsoon, uban ni ko sa mga pag-ampo. Praise God. Nga i-anoint ko karon sa atong buhi nga Dios, tagaan ko kaisog. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Kay dili na ako ni makaya mga igsoon kung wala atong buhi nga Dios. Amen. Praise God. Hallelujah. Mao gyud ni akong gipangayo sa Ginoo kanunay mga igsoon nga tagaan ko
kusog mga igsoon, tagaan ko kaisog, hallelujah, sa pag-share sa pulong sa atong buhi nga Dios. Amen. Praise God. Okay. Sa una gyud mga igsoon, maulawon gyud ko mga igsoon. Hallelujah, maulawon kay kung dako dili ko ka istorya sa daghang tao. Praise God. Ugi gitry gud nako mga igsoon no, kay before ko nag-start ani mga igsoon, ga-record nako mga igsoon, pero gitry gud nako mga igsoon nga mag-live ko kay para hallelujah, praise God. Kay parang akong confident mga igsoon ba, akong gitry mga igsoon na para hallelujah maka-istorya ko nga naimutan-aw sa ako, naimo comment, praise God, hallelujah. Basta pasalamat yun ko kayo sa atong buhi nga Dios mga igsoon, kay wala niya kawanga ang akong mga pag-ampo, praise God, nga ipangayon na ako sa atong buhi nga Dios nga tagaan ko kaisog, hallelujah, bisan sa paglitok sa iyang mga pulong, praise God, hallelujah. Amen, praise the Lord. Hindi ta maglangan mga igsoon, amen, praise God. O salamat Sister Annabel sa imong presensya karon nga nagtan-aw, praise God. Salamat sa imong hallelujah, salamat sa pag-share kapatid igsoon, praise God. Og Sister Iris, salamat sa pag-share kapatid, salamat sa imong presensya nga nitan-aw ka karon, hallelujah. Nalaygo natong buhi nga Dios ang Ginoo magapanalangin kaninyo, ang Ginoo magapanalangin sa inyong matag usa, praise God, amen. O praise God, mato ta sa mga pag-ampo mga igsoon, balagamay ra tano, balagamay ra ang mutan-aw sa atong live, praise God, basta kay makashare ta sa pulong sa atong buhi nga Dios, amen, praise God, hallelujah, praise God, hallelujah. Mag-ampo ta mga igsoon, o dalaygon kaamahan sa walay katapusan, salamat o Dios tingtak na karon sa kagabion Ginoo, hallelujah, dalaygon kaamahan ani ang imong alagad karon nagpaubos sa akong kaugalingon, Lord, hallelujah, ikaw magauban kanako, ikaw magapaluyo kanako, Lord, hallelujah. Ikaw maga-bless ka nako karon Lord Jesus, hallelujah, bisan pa man sa paglitok sa imong mga pulong karon Ginoo, hallelujah, hallelujah, ikaw magadihog ka nako Lord, i-anoint ko amahan, hallelujah, ikaw maga-bless ka nako Ginoo, ikaw magapanglitok sa akong mga ngabil Ginoo, hallelujah, hallelujah, tagay ko kaalam kahibalo Lord God, hallelujah, bisan pa man sa pagsaysay sa imong pulong Ginoo, ikaw magapanalangin amahan, hallelujah, bisan pa man sa magatan-aw ni ining live Ginoo, ikaw maga-bless, hallelujah, ikaw magapanalangin sa matag usa Ginoo nga hinat-unta Ginoo nga ilang masabtan imong mga pulong amahan, hallelujah, ug masulod sa ilang huna-huna og sa ilang kasing-kasing, praise God, hallelujah. Dalaygon ka amahan sa walay katapusan, ug bisan pa man sa mag-replay ani mga Ginoo, ikaw usab magapanalangin kanila ug ikaw magadihog usab kanila Ginoo nga ilang masabtan ang imong pulong, praise the Lord, praise God, hallelujah. Ug dalaygon ka amahan sa walay katapusan, in the name of Jesus, amen, praise God, hallelujah, praise the Lord, amen, praise God, hallelujah. Praise God. Salamat sa mga pag-mention mga igsoon. Salamat sa pag-share. Ang Ginoo magapanalangin kaninyo, ang Ginoo magahatag kaninyo. Praise God na pilo-pilong mga panalangin. Amen. Praise God. Hallelujah. Kay para ni sa atong buhi nga Dios mga igsoon, ang pulong sa atong buhi nga Dios para ni sa iya mga igsoon, busa panalanginan gyud ta mga igsoon. Hallelujah. Labi na sa atong mga kusog. Hallelujah. Praise God. Amen. Praise God. Ang atong tema mga igsoon, do not be afraid, for I am with you. Amen. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Basahan nato sa Salmo 91, kapitulo 91, versikulo 7. Og Salmo 91, kapitulo 14 o 15. Praise God. Hallelujah. Nagaingon diri sa Salmo kapitulo 91, praise God, sa 7, mangapukan ang usa ka libo sa imong kiliran ug ang napulo ka libo sa imong tuong kamot, apan kanimo kini dili makaabot. Praise God. Hallelujah. Dalaygo na tong buhi nga Dios. Hallelujah. Sa 14 mga igsoon, tungod kay gipahaluna niya ang iyang gugma kanako, busa ako magaluwas kaniya, ipahaluna ko siya sa itaas, tungod kay naila niya ang akong ngalan. Praise the Lord. Hallelujah. Sa 15 mga igsoon, kanako magatawag siya og ako mutubag kaniya, ubanan ko siya diha sa kalisdanan. Praise God. Hallelujah.
akong luwason siya ug akong pagakasidunggan siya. Amen. Praise the Lord. Exhortation na ni mga igsoon. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Nagaingon sa mga igsoon, mga puka ng 1,000 sa imong kiliran ug ang napulo 1,000 sa imong tuong kamot apan kanimo kini dili makaabot. Praise God. Hallelujah. Daygon sa nato atong buhi nga Dios mga igsoon. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise God. Hallelujah. Andam na bata mga igsoon sa pagpaminaw sa pulong sa atong buhi nga Dios. Amen. Praise God. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Tagaan na itong example mga igsoon. Praise God. Hallelujah. Sa panahon karon mga igsoon. Praise God. Hallelujah. Labi na sa virus karon sa corona mga igsoon. Daghan nang nangamatay mga igsoon. Libong-libo na mga igsoon. Pila na kalibo, pila na ka-1,000 mga igsoon. Praise God. Apan, praise God, ikaw nga anak sa atong buhi nga Dios mga igsoon, nga ang Ginoo naa kanimo mga igsoon. Dili gid ka pasagdan mga igsoon. Hallelujah. Apan ikaw nagatawag sa atong buhi nga Dios mga igsoon. Dili gid ka pasagdan sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Busak ita mga igsoon, karon man naaman ta sa kalisdanan na may mga pagsulay sa tong kinabuhi, na may mga kalisdanan nga moabot. Praise God. Hallelujah. Apan naa ang Ginoo mga igsoon, naa ang Ginoo buhi atong buhi nga Dios mga igsoon. Praise God. Mutawag lang ta sa ngalan sa tong buhi nga Dios, magampo lang ta sa iyang ngalan mga igsoon. Praise God. Dili gyud ka pasagdan mga igsoon, ilikay gyud ka sa mga kalisdanan, ilikay gyud ka sa mga, praise God, sa mga disaster nga niabot dinhi sa atong kalibutan. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Tungod kay gipahaluna niya ang iyang gugma kanato mga igsoon. Praise God. Kung ang Ginoo kanunay na ay gugma kanato mga igsoon, usap pud kita mga igsoon, paningkamutan nato ang atong buhi nga Dios, nga higugmaon nato atong buhi nga Dios. Hallelujah. Uban sa mga pagampo, uban sa mga pagsalig, uban sa mga paghugot sa pagtuo mga igsoon. Praise God. Hallelujah. Amen. Busa mga igsoon, hugutan nato ang atong pagtuo sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Hugutan nato atong gugma sa atong buhi nga Dios mga igsoon. Kay kung wala, kulang ka sa gugma mga igsoon, kulang ka sa pagtuo mga igsoon, kulang ka sa pagsalig sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Ang Ginoo dili magauban kanimo. Amen. Praise God. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Daygo nato atong buhi nga Dios. Amen. Praise God. Hallelujah. Musaday kita mga igsoon. Hallelujah. Hugutan nato atong pagtuo, hugutan nato atong pagsalig sa atong buhi nga Dios mga igsoon. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Kay dili kita pasagdan sa atong buhi nga Dios. Amen. Praise God. Hallelujah. Karon mga igsoon, hallelujah, gilinog na pud sa Ginoo ang kalibutan. Praise God. Gitayog na pud sa Ginoo ang kalibutan. Praise God. Hallelujah. Apan pasalamat ta mga igsoon nga gitayog ang kalibutan mga igsoon aron makamata ta mga igsoon. Praise God. Ang uban karon mga igsoon nagpatulog-tulog lang, walay mga pag-ampo. Praise God. Hallelujah. Walay kahadlok sa Ginoo. Praise God. Hallelujah. Apan kita nga mga Kristohanon, isip nga Kristohanon na kita diha atubangan sa atong buhi nga Dios. Maningkamot kita sa pag-ampo, maningkamot kita sa pag-alagad sa atong buhi nga Dios. Amen. Praise God. Hallelujah. Ug hugutan nato ang atong pagsalig, atong pagtuo diha sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Aron dili ka pasagdan sa atong Ginoo. Praise God. Amen. Hallelujah. Praise God sa mga OFW mga igsoon. Sa ato nga mga OFW, naata karon diri sa lisod kaayo nga mga mga igsoon trabaho. Praise God. Hallelujah. Atong mga amo dili nato praise God, dili nato masabtan ilang mga batasan. Nay mga amo nga buutan pero pila-pila ka mga bulan lain na deg mga batasan mga igsuon. Praise God. Bisag maayo kay mong buhat ba, naglimpyo gyud kag tarong. Praise God. Pero ang ilang pagtan-aw sa imo dili gyapon, muskila gyapon. Ang ila ba yung muskila diri mga igsoon, dili maayo nga pinulungan. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Ikaw karon mga igsoon nga na OFW ka. Hallelujah. Hallelujah.
na agi mga kalisdanan na ay mga pagsulay sa imong kinabuhi. Apan suginlan ko ikaw, istoryahon ko ikaw, praise God, hallelujah. Isalig sa atong buhi nga Dios. Huguti ang imong mga pagsalig sa atong buhi nga Dios, praise God. Huguti ang imong pagtuo sa atong buhi nga Dios, praise God. Dili og dili gid kapasagdan sa atong buhi nga Dios. Amen, praise God. Hallelujah. Praise God. Dalay ko na itong buhi nga Diyos mga igsoon. Amen. Kay nagit tay mga amo mga igsoon nga lain-lain og batasan. Praise God. Dili masabot ang batasan mga igsoon. Kagahapon lang mga igsoon. Praise God. Akong i-share ni mga igsoon. Hallelujah. Grabe ka ay kakulba sa akong kasing-kasing. Grabe ka nahadlok yun ko mga igsoon nga naman. Kay diri mga igsoon. Hallelujah. Praise God. Sa first floor giayo man ni diri Praise the Lord. Giayo diri ang mga igsoon, gitiles mga igsoon, hallelujah. Sa takna sa hapon mga igsoon, ninaog ko mga igsoon kay manglimpyo ko. Kay wala na may nagtrabaho. Dili ko pa naugon kung napay tao nga nagtrabaho, praise God niya. Wala na may tao mga igsoon. So ninaog ko niya ang ako mga agalon. Nanglakaw sila mga igsoon. Wala sila kabalo nga ninaog na ko, naglimpyo ko, praise God. Hallelujah. Wala akong kabalo mga igsoon nga. Dili pa day ko pwede mo naog. Dili pa ko pwede mo tamak atong tiles, praise God. Pag-abot ni mama mga igsoon. Mama lang akong ingon kay basi madunggan ko diri mga igsoon, no. Praise God, mama og si papa, praise God. Papa lang og mama akong ingon mga igsoon kay basi madunggan ko diri sa akong mga galon. Amen. Pag-abot sa akong mama mga igsoon, ang amo, praise God, nang hinawak mga igsoon. Kaya nakita nila nga nalimpyo to dito sa pikas kwarto ba niya, gitiles. Nang hinawak, nagatuwang sa ako, gingnan ko, mushkila. Mafi. Praise God. Dili daw ko maglimpyo dito mga igsoon kay bag-o pa to gitiles niya. Wala lang ko kabalo kay abi na kog okay na. Praise God. Pero kulba na kay ko mga igsoon. Nagtawag na ko sa atong buhing nga Dios. Lord, ayaw ko pasagdi Ginoo. Lig-on ako amahan. Hallelujah. Wala ko nakasayod ani mga Ginoo, wala ko nasayod. Praise God, pasaylo ako Lord. Tagay ko kaisog karon Ginoo, bahala na lag kasab-an ko. Praise God. Hallelujah. Taud-taud mga igsoon niabot si isa na ko kagalon. Praise God. Hallelujah. Gikasab-an ko ngano daw ninaog ko. Praise God. Grabe ko kasuko mga igsoon kay basin maunsa pud ang tiles ba basin mabuak. Ana. Kay bag-o pa man tiles, praise God. Munang kagahapon, wala ko ni live mga igsoon, nagipahilo na sana ko ilang kasuko, ilang kakuan sa ako kay syempre, praise God. Basi kasab-an na po ko din magsige kog yaw-yaw. Praise the Lord. Nga wala ba sila kabalon sa akong yaw-yaw basing gilibak na ko sila. Praise God. Hallelujah. Apan mga igsoon, nagpasalamat ko sa atong buhi nga Dios nga igura ko giingnan nga nganong ninaog man ka nga wala man mi nag-ingon sa imo nga munaog ka, wala mi ningon sa imo nga maglimpyo ka dira. Praise God. Hallelujah. Grabe na gid kakulba sa akong kasing-kasing mga igsoon. Nang limbawt akong balhibo kay kuyaw ra ba ni sila mga masuko mga igsoon. Grabe ka dakog tingog. Praise God. Usa mahadlok gyud ka mga igsoon. Apan mga igsoon, wala ko President, wala ko pasagdi sa atong buhi nga Dios nga numan kay naa ang Ginoo sa akong kasing-kasing. Nagatawag ko kanunay sa atong buhi nga Dios mga igsoon nga dili ko pasagdan tagaan ko kaisog mga igsoon. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Dalaygon kay atong buhi nga Dios nga dili gyud niya pasagdan ang iyang anak mga igsoon. Busa kita mga igsoon, kita nga mga OFW mga igsoon na agi ta kanunay sa mga pagsulay sa mga kalisdanan mga igsoon. Praise God. Sulayon gyud kita mga igsoon. Hallelujah. Apan ang imong pagtuog pagsalig sa atong bungi nga Dios mga igsoon, lig-o na mga igsoon. Hallelujah. Hallelujah. Huguti ang imong pagtuo, huguti imong pagsalig. Praise God. Hallelujah. Dalaygo na tong buhi nga Dios mga igsoon. Hallelujah. Dili ta pasagdan sa atong buhi nga Dios kung anaa ang Ginoo sa imong kasing-kasing karon. Praise God. Hallelujah. Busa higugmaa pag-ayo ang atong buhi nga Dios, pag-ampo kanunay mga igsoon. Praise God. Hallelujah. Tawag sa Ginoo. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Karon mga igsoon, nay ninaog karon, praise God, anak sa akong amo. Wala ko gibadlong. Salamat sa Ginoo kay wala ko gibadlong. Praise God. Kay naan mo ana ra ba na siya pag di pa ko matug. Ro. Tulog na tulog, sleep no. Praise God.
Nya dili pala ko mag-sleep kay kuan. Magkuan pa ko, daghan pa ko buhaton, praise God. Ipatulog na ko mga igsoon. Salamat kay mga igsoon sa atong buhi nga Dios nga diri ko niya gibutang mga igsoon, praise God. Hallelujah. Praise the Lord. Apan kita nga mga OFW mga igsoon, ayaw pagwala, ayaw pagpawala og pag-asa, ayaw kahadlok mga igsoon kay naa atong buhi nga Dios mga igsoon, praise God. Hallelujah. Dili ta pasagdan mga igsoon, tawag lang ta sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Nagaingon siya mga igsoon, tungod kay gipahilo na niya ang iyang gugma kanako, busa ako magaluwas kaniya. Praise God. Ipahalo na ko siya sa itaas tungod kay nailan niya ang akong ngalan. Praise God. Hallelujah. Kung ikaw nakaila sa atong buhi nga Dios, ug niya naa ka sa kalisdanan mga igsoon, naa ka sa praise God, naka sa mga praise God, hallelujah, kasakit mga igsoon, dili gid kapasagdan sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Kung naa ang Ginoo sa imong kasing-kasing, hallelujah, praise God, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Ug dili gid ta pasagdan sa atong buhi nga Dios mga igsoon. Busa mga igsoon, huguti ang imong pagtuo, huguti imong pagsalig, praise God, huguti ang imong mga pag-ampo, praise God, hallelujah, amen, praise the Lord. Salamat Pastor Jairo Inte sa imong presensya karon nga nitan-aw ka Pastor. Salamat Pastor, hallelujah. Dalaygo na tong buhi nga Dios og i-bless ka sa atong buhi nga Dios. Amen. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Sa 15 mga igsoon, no? Kanako magatawag siya og ako mutabang kaniya. Ubanan ko siya diha sa kalisdanan. Praise God. Hallelujah. Akong luwason siya og akong pagasidunggan siya. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Pasidunggan pagid ita sa atong buhi nga Dios mga igsoon. Sa nata sa kalisdanan, nata sa kasakit mga igsoon. Hallelujah. Apan ikaw nga hugot kay ka sa pagtuo o pagsalig sa atong buhi nga Dios, dili gud ka pasagdan sa atong buhi nga Dios. Amen. Praise God. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Daygo na ta atong buhi nga Dios mga igsoon. Amen. Praise God. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Praise God. Muabot man kalinog mga igsoon, muabot man ang kasakit, hallelujah, mga kalisdanan sa atong kinabuhi, praise God, hallelujah. Duol sa Ginoo, ampo sa Ginoo, huguti imong pagtuo, pagsalig sa atong buhi nga Dios. Amen. Praise God. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Jesus, thank you Jesus. Hallelujah. Praise God. Amen. Nalaygon kay atong buhi nga Dios mga igsoon, bisan dili taworti sa iyang atubangan mga igsoon, dili gihapon ta pasagdan sa atong buhi nga Dios, as long as na nagatawag ta sa atong buhi nga Dios, as long as na naghugot ta sa pagtuo sa atong buhi nga Dios, pagsalig mga igsoon, praise God, dili gid ta pasagdan sa atong buhi nga Dios. Amen. Praise God. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Jesus. Amen. Praise God. Hallelujah. Muadto ta sa conclusion mga igsoon. Hallelujah. Isaias 41:10. Ayaw kahadlo kay ako uban kanimo. Ayaw pagtalaw kay ako mao ang imong Dios. Paligunon ko ikaw o buligan ko ikaw o ituboy ko ikaw sa tuong kamot sa iyang pagkamatarong. Praise the Lord. Hallelujah. Praise God. Ayaw kahadlok mga igsoon. Praise God. Ayaw kahadlok sa kalisdanan. Ayaw kahadlok sa mga pandemya karon. Ayaw kahadlok sa corona. Praise God. Hallelujah. Tawag sa Ginoo mga igsoon, huguti mong pagtuo. Praise God. Hallelujah. Huguti mong pagsalig sa atong buhi nga Dios. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Dili ta angay mahadlok mga igsoon kay naay atong buhi nga Dios. Hallelujah. Buhi siya nga gamhanan, buhi siya nga andam siya mutabang kanato. Praise God. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Ilikay ta niya sa mga kalisdanan, ilikay ta niya sa mga pagsulay, ilikay ta niya sa mga problema kung mutawag lang ta sa atong buhi nga Dios. Amen. Praise God. Hallelujah.
mga OFW, naata sa kalisdanan kanunay, naata sa mga pagsulay kanunay, gasulayon ta sa atong mga amo, mga igsoon, praise God. Pero ayaw kalimti atong buhi nga Dios, mga igsoon, nay atong buhi nga Dios nga atong kadangpan, muduol ta mga igsoon, praise God, hallelujah, hallelujah. Bisan maayo na atong pagtrabaho, praise God, bisan okay na atong mga pagtrabaho, mga igsoon, ng kita na nato nga, praise God, hallelujah, praise God. Dalagon kay atong buhi nga Dios, mga igsoon. Inshallah anaro korpa anano. Type. Inshallah. Quais ana. Praise God, hallelujah. Nay anak sa kong amo, mga igsoon, nga ingon na siya nga matug na ko, praise God. Intinom matug na daw ko, praise God. Pero apan sa gugma sa Ginoo, praise God, apan nasab ko'y gugma sa tong buhi nga Dios, dili kita pasagdan, mga igsoon, praise God, hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo kanunay naa sa atong taliwala, naa sa atong kiliran, praise God, hallelujah. Amen. Dili kita pasagdan, mga igsoon, praise the Lord, hallelujah. Daygo nato kanunay atong buhi nga Dios, ampo ta kanunay sa atong buhi nga Dios, praise God. Hugutan nato atong pagtuo sa atong buhi nga Dios, hallelujah, hallelujah, praise God, hallelujah. Kay dili kita pasagdan, ilikay ta sa mga kahadlok, sa mga kalisdanan, sa mga nahitabo karon sa kalibutan, praise God, hallelujah. Ang Ginoo kanunay naga-protection, ang Ginoo kanunay naga-guide kanato, mga igsoon, praise God, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Praise God. Hallelujah. Our God is living God. Amen. Buhi ang atong buhi nga Dios. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Dili patay ang atong gisimba. Dili patay ang atong giampo. Praise God. Busa andam siya. Praise God. Andam siya mutubag sa atong mga pag-ampo. Praise God. Hallelujah. Busa ikaw, mga igsoon, huguti imong mga pag-ampo, huguti imong mga pagsalig. Praise the Lord. Ayaw kahadlok, mga igsoon, kung unsaon man ka sa imong amo dira, unsa may mga istorya sa imong amo. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Tawag sa Ginoo, praise God. Tawag sa Ginoo, hallelujah, nga Lord. Hallelujah. Panalip di ko amahan, praise God. Hallelujah. Tagai ko kaisog, praise God. Hallelujah. Amen. Praise God. Hallelujah. Kay ang Ginoo dili bungol, praise God, bisan naa siya sa layo, mga igsoon, naa siya sa kalangitan, pero ang iyang espiritu, mga igsoon, hallelujah, naa sa atong taliwala, mga igsoon, naa kanunay ang atong buhi nga Dios, praise God, hallelujah, hallelujah. Ug dili gid pasagdan sa Ginoo ang iyang mga anak nga nagatawag kaniya, mga igsoon, praise God, hallelujah. Dili gid pasagdan sa atong buhi nga Dios, hallelujah, ang mga anak nga nagatawag kaniya, hallelujah. Nagatawag nga mga hugot sa mga pag-ampo, praise God, hallelujah, amen. Praise God, hallelujah. Daygo na to atong buhi nga Dios, mga igsoon. Praise the Lord, hallelujah. Busa kita, mga OFW, hallelujah. Bisan gani diri sa Saudi, hallelujah, daghan pa kayong nabayrusan, daghan pa kayong naa sa hospital karon, praise God. Apan salamat sa atong buhi nga Dios, mga igsoon, naa siya nagapatiwala kanato, mga igsoon, naa siya nagapandong sa iyang gamhanang kamot, mga igsoon. Siya kanunay hallelujah, siya kanunay nagakural sa ato ang mga igsoon nga dili ta matapnan sa mga maong sakit, mga igsoon, praise God, hallelujah. Mao gina akong ginaampo kanunay, mga igsoon, hallelujah. Kay dili na kita kabalik sa Pinas, praise God. Pero kung kulang ka sa mga pagtuo, kulang ka sa mga pagsalig, praise God, hallelujah. Pasagdan gid ka sa tumbuhi nga Dios, hallelujah. Busa ikaw karon, mga igsoon, nga nagapaminaw ka karon, hallelujah, huguti imong pagtuo, huguti imong pagsalig, praise God, hallelujah. Kay dili kita pasagdan sa tumbuhi nga Dios, amen. Kay buhi atong buhi nga Dios, mga igsoon, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Dalaygon atong buhi nga Dios, mga igsoon, hallelujah. Amen, praise God. Natay usa ka igsoon, mga igsoon, hallelujah, nga na positive siya sa virus, praise God. Ako, mga igsoon, wala ko nagduha-duha nga mutawag kaniya, mga igsoon, kay gusto na ko siya tabangan sa Ginoo, gusto na ko siya nga ayohon siya sa Ginoo, praise God, hallelujah, hallelujah. Nitawag ko sa iya, mga igsoon, gitubag sab niya ako mga pagtawag, praise God, nagampo ming duha, mga igsoon, Lord, hallelujah. Luwasay mong anak, Ginoo, hallelujah. Kuwaay ang sakit, Ginoo, kung unsa man ay ang sakit karon, praise God. Ikaw mga milagro kaniya, Ginoo, hallelujah. Ihatag kaniya ang complete, ang kaayo, Ginoo, hallelujah, praise God, hallelujah.
Dili ta mag-selfish mga igsoon kung unsay nahitabo sa atong igsoon atong tabangan sa pag-ampo. Pray one another. Praise God. Hallelujah. Amen. Praise God. Hallelujah. Dili nato pasagdan nga atong igsoon nga nagluya na. Praise the Lord. Praise God. Hallelujah. Busa sa tanan nag-ampo mga igsoon, sa tanan tabang sa mga pag-ampo mga pastor. Hallelujah. Salamat sa Ginoo mga igsoon na ayon na siya karon. Praise God. Nakahawali na siya sa buluhaton sa tumbuhi nga Dios. Naka-preach na siya mga igsoon sa mga pulong sa tumbuhi nga Dios. Amen. Hallelujah. Happy kay ko mga igsoon. Hallelujah. Nagpasalamat ko sa tumbuhi nga Dios nga wala gid siya pasagdi. Praise God. Gitubag yun sa Ginoo atong mga pag-ampo. Praise God. Hallelujah, Jesus. Praise the Lord. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Amen. Sa mga igsoon, praise God. Hugutan na to atong pagtuo mga igsoon. Samtang napatay higayon karon. Hallelujah. Hugutan na atong mga pagsalig sa tumbuhi nga Dios. Hallelujah. Ug dili kita pasagdan sa atong buhi nga Dios mga igsoon. Praise God. Hallelujah. Amen. Praise God. Daygo nato atong buhi nga Dios mga igsoon. Praise God. Hallelujah, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Salamat sa imong presensya, Amahan. Salamat sa imong dihog, Amahan. Hallelujah, Jesus. Thank you, God. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Kung ikaw mahuyang ka man karon mga igsoon. Hallelujah. Pagpakalig-on mga igsoon. Huguti mong pagtuo sa atong buhi nga Dios mga igsoon. Hallelujah. Kay dili ni bakak ang giingon sa Ginoo. Hallelujah. Kung naata sa kalisdanan, kung naata sa mga kasakit, naata sa luyo sa pandemya, praise God. Wala ni gabakak ang atong buhi nga Dios mga igsoon. Hallelujah. Tinuod ni mga igsoon nga ang Ginoo samtang ikaw magatawag sa atong buhi nga Dios mga igsoon, ikaw pagatubagon sa atong buhi nga Dios. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Dili kita pasagdan mga igsoon. Praise God. Hallelujah. Amen. Dalaygon kay atong buhi nga Dios mga igsoon, bisan dili ta worthy sa ayang atubangan, bisan daghan ta sala sa ayang atubangan. Praise God. Hallelujah. Apan siya kanunay nagapaluyo kanato, siya kanunay nagaprotection kanato. Hallelujah. Sa mga kuan karon mga igsoon. Praise God. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Karon sa mga OFW, praise God. Tawag mo kanunay sa tumbuhi nga Dios. Hallelujah. Ampo mong mga igsoon, kung unsaon man mo sa inyong mga amo, kung makasala man mo sa inyong amo, tawag sa Ginoo mga igsoon. Praise God. Kay dili bungulat tong buhi nga Dios. Praise God. Hallelujah. Tawag ta sa Ginoo mga igsoon. Kung kasabaan man galing ta sa tong kuan, pasanginlan man ta sa atong mga amo. Praise God. Bisan wala tay gibuhat. Praise the Lord. Inana sila dali mga igsoon. Praise God. Manumangil na pataka ng istorya ba. Praise the Lord. Bisag okay kay mong trabaho. Praise God. Ignon kag dili okay. Praise the Lord. Hallelujah. Pero pasalamat ta mga igsoon na ay atong buhi nga Dios nga mo panalipod ka nato. Praise God. Hallelujah. Dili ta pasagdan. Praise God. Hallelujah. Tawag lang ta sa atong buhi nga Dios. Praise God. Higugmao na to pag-ayo atong buhi nga Dios. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. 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 Praise God. Kung ang Ginoo na sa imong kasuluran, sa imong kasing-kasing, dili gid ka pasagdan sa tumbuhi nga Dios. Amen. Praise God. Hallelujah. Praise God. Daygo nato atong buhi nga Dios mga igsoon. Praise God. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Dili ta angay mahadlok mga igsoon. Anang mga linog mga igsoon, di ta angay mahadlok. Praise God. Tawag ta sa tumbuhi nga Dios. Hallelujah. Hanang coronavirus, hangtod karon na apa mga igsoon. Saliga nato atong buhi nga Dios. Ampo ta kanunay sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Amen. Praise God. Kay wala tay laing kadangpan, wala tay laing kasampitan mga igsoon. Praise God. Kundi ang ato lang buhi nga Dios. Amen. Praise God. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Praise the Lord. Daygo nato atong buhi nga Dios mga igsoon. Nagapasalamat yun ko sa atong buhi nga Dios mga igsoon. Sa tibuok namong tibuok pamilya sa akong amo diri
wala minabayrusan. Praise God. Salamat kayo sa tumbuhi nga Dios nga siya gyud kanunay nagapanalipod kanamo, siya kanunay nagaprotection kanamo. Praise God. Nya ana akong madam mga igsoon nga nagampo bako. Praise God. Ana ko nga yes madam, ana hada sawa inti. Praise God. Ana si madam tubag po siya quiet. Praise God. Okay daw mga igsoon, okay daw. Praise the Lord. Mutawag lang ta sa atong buhi nga Dios, mga igsoon. Hugutan lang atong pagtuo sa atong buhi nga Dios. Hugutan na nato ang atong pagsalig sa Ginoo. Praise God. Hallelujah. Dili ta pasagdan sa atong buhi nga Dios, mga igsoon. Praise the Lord. Hallelujah. Dalaygo na atong buhi nga Dios, mga igsoon. Praise God. Daygan ninyo ang atong buhi nga Dios, mga igsoon. Praise the Lord. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Salamat Ginoo. Hallelujah. Salamat kanunay Lord sa pagprotection. Praise God. Hallelujah. Praise God. Ug muadto ta sa pagtapos mga igsoon. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Pasensya na mo mga igsoon kay wala tay music mga igsoon kay isa ra akong cellphone. Nagpasalamat ko mga igsoon nga wala na putol ang wifi ug dili jud ko nagwali mga igsoon sa office kay kusog ang wifi sa taas mga igsoon. Lisod kayo dito mga igsoon kay walay wifi niya, dili ko makahunat sa pag-istorya mga igsoon kay akong kwarto ug kwarto nila madam maadtuan na pud ko dito, mayaw-yawan na pud ko. Praise God. Panagpasalamat ko karon mga igsoon nga praise God, maayo ka atong buhi nga Dios mga igsoon. Hallelujah, praise God. Hallelujah, nga kusog ang atong connection. Praise God, walay mga distraction. Praise God. Umadto ta sa mga pag-ampo mga igsoon. Praise the Lord. Ubani ko ninyo mga igsoon. Praise God. Hallelujah. Praise the Lord. Oh God, hallelujah Jesus, dalaygon ug dalaygon kaamahan sa walay katapusan. Salamat o Dios sa kahigayunan amahan nga imong gihatag kanamo. Salamat Ginoo nga ikaw kanunay nagaprotection kanamo. Ikaw nagapatiwala kanamo Ginoo, hallelujah. Ikaw nagapaluyo kanunay. Praise God, hallelujah. Salamat Ginoo sa imong dihog amahan. Salamat sa pag-anoint amahan. Salamat sa paggamit sa akong mga dila Ginoo. Praise God sa akong baba Ginoo sa paglitok sa imong mga pulong. Salamat o God, hallelujah sa imong kaayo Lord God na wala ko nimo pasagdi. Lord, salamat sa imong gahom amahan. Salamat sa imong paghatag og kaisog kanako Lord. Salamat Lord Jesus, hallelujah. Dalaygon ug dalaygon ka amahan sa walay katapusan. Ug bisan pa man sa nagapaminaw karon Ginoo, ikaw usa magapanalangin kanila Ginoo. Ikaw usa magahatag kanila kaalam kahibalo nga masabtan ang imong mga pulong. Praise God, hallelujah. Praise the Lord. Ikaw mag-anoint usab kanila. Ayaw usab sila pasagdi Lord God bisan sa mga OFW Lord. Kanamong tanan diri sa Middle East Ginoo. Bisan na may mga panahon Ginoo nga makasab-an mi Lord. Ikaw magauban kanunay, ikaw magalig-on kanunay kanamo Lord God. Hallelujah. Ikaw magapaluyo kanunay Lord God bisan pa man sa mga trabaho Ginoo Lord Jesus. Oh God, hallelujah. Kung itugyan kanimo ang tanan amahan. Praise God, hallelujah. Dalaygon o dalaygon kaamahan sa walay katapusan. Bisan sa mga hallelujah, sa mag-replyan ni Ginoo, ikaw sa magapanalangin. Ikaw sa mag-bless kanila sa matag usa Lord. Lord, ikaw magapanalangin kanunay Lord Jesus. Uban silang pagpaningkamot Ginoo nga. Hallelujah, uban silang pagpaningkamot sa trabaho Lord. Kung bisan asa man sila karon Ginoo, ikaw magapanalangin sa matag usa. Hallelujah, hallelujah, tagbuhay lang mga gikinahanglan Ginoo. Ikaw kanunay maga-provide amahan, hallelujah. Ug ikaw maga-protection sa tanan nimong kaanakan amahan. Praise God, hallelujah. Lord Jesus, wala kami mahimo o Dios kung wala ikaw. Ikaw magauban kanunay. Praise God, hallelujah. Dalaygon ug dalaygon kaamahan sa walay katapusan. In the name of Jesus, hallelujah. Amen ug amen. Praise the Lord, hallelujah. Thank you Jesus, thank you Jesus, hallelujah. Amen. Praise God. Praise God. Salamat
mga igsoon sa inyong paglahutay sa pagtanaw mga igsoon. Itagaan ninyo kahigayunan ang atong buhi nga Dios. Salamat kayo mga igsoon. Hallelujah. Sa inyong presensya karon nga nagatanaw kamo. Ang Ginoo kanunay magapanalangin kaninyo mga igsoon. Praise God. Hallelujah. Ang basahan sa nato yung mga comment mga igsoon. Si Sister Sheila is watching. Saudi gyapon ni siya mga igsoon. Hallelujah. Salamat sa imong pagtanaw mga igsoon. Sister Elijane, salamat sister sa pagtanaw. Sister Annabel, praise the Lord. Hallelujah, praise God. Salamat sa inyong pag-share mga igsoon. Hallelujah. Dili ta mag-sinelfie sa atong kaugalingon. Salamat sa inyong pag-mention. Praise God. Hallelujah. Ang Ginoo kanunay magapanalangin kaninyo mga igsoon. Praise God. Hallelujah. Praise God. Ug dili na nako mabasa tanan ninyong mga comment mga igsoon. Ang Ginoo nay nakasayod ana mga igsoon. Ang Ginoo nay nakakitaan ng mga igsoon. Ug salamat kay mga igsoon nga nagapabilin kamo sa pagtan-aw. Praise God. Hallelujah. Praise God. Praise God. Hallelujah. Alma Suligwin, salamat sa imong pagtan-aw sister. Sister Annabel, salamat sa pagsuporta kanunay sa bulahaton sa atong buhi nga Dios. Salamat kayo. Hallelujah. Dalaygon atong buhi nga Dios. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Blessed. Hallelujah. Blessed. God bless. Blessed as all. Praise God. Amen. Hallelujah. Thank you sa tanan sa pagtanaw mga igsoon para ni sa atong buhi nga Dios ug para ni sa tanang mga katawhan nga wala pa nakabalo sa pulong sa atong buhi nga Dios mga igsoon no. Salamat ko sa inyong presensya nga kamo nagapabilin sa pagtan-aw. Praise God. Hallelujah. Amen. Praise God. Ug dili na kuto mga igsoon ug mag-sign off na ta mga igsoon kay na fay live si kapatid Dondon. Praise God. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Sister Inaridge, sumikad. Praise God. Salamat sa pagtanaw. Praise the Lord. Maricar Martonia, Imperial, good night po sa'yo. Sa'yo dyan. Salamat sa pag-share sa pulong sa Ginoo. God bless you po. Praise God. God bless din po. Hallelujah. Sister Maricar Martonia, salamat sa imong presensya sa pagtanaw. Praise God. Amen. Hallelujah. O Campus Maris, Jen, salamat sa pagtanaw. Natapos na ta mga igsoon. No? Praise God. Pwede na ta mo replay mga igsoon. Amen. Annabel Hihara Carbertis, God bless you sis. God bless din sa you sis. Hallelujah. Praise God. Ug padayon ta nga magpagamit sa tong buhi nga Dios. Amen. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Inirid sumikad. Irinid sumikad. Praise God. Glory to God. Hallelujah. Wala pa ko kahuman work. Amen. Praise God. Hallelujah. Ampo lang sis nga mahuman kag dali. Praise God. Hallelujah. Kay ang Ginoo dili ta pasagdan. Praise God. Hallelujah. Og babay na sa tanan mga igsoon. Salamat kay sa inyong presensya. Salamat sa pag-share. Salamat sa pag-mention. Praise God. Dalaygon na tong buhi nga Dios. Amen. Praise God. Annabel is Higara Caberte. Padayon si Kowo. Keep the fire burning. Amen. Praise God. Padayon ta mga igsoon sa bisan padayon ta mga igsoon kung dili lang ta busy mga igsoon no. Hallelujah. Na po'y panahon nga busy gid ta mga igsoon basta dili ta maka-live. Hallelujah. Na atong amo nga magabadlong sa ato dili ta sa maka-live. Praise God. Amen. Ampo lang ta sa Ginoo mga igsoon nga kwaon ng mga distraction, kwaon ng mga babag sa atong mga pag-share sa pulong sa atong buhi nga Dios. Amen. Praise God. Og dalaygon ang atong buhi nga Dios mga igsoon. Amen. God bless us all. Salamat sa mga mag-replay. Hallelujah. Salamat sa mag-replay mga igsoon no. Ang Ginoo magapanalangin kaninyo. Hallelujah. Thank you Jesus. Amen. Ang Ginoo magapanalangin kaninyo og magapanalangin kanatong tanan. Praise God. Humana ka. Praise God. Praise the Lord. Oo, sisi, ganina na ako nagsugod, no? Hallelujah. Gitagman ti kag igsoon. Basin busy pud ka mga igsoon. Nagsugod ko una mga igsoon kay samtang nasayura ko human sa kong trabaho, nagdali-dali ko. Naligo pa gani ko kay wa ko'y ligo. Praise God. Amen. No, wala ko nanudlay mga igsoon. Igura ko nag-ana. Praise the Lord kay samtang nga sayot ta nakahuman so mag-live ta mga igsoon. Amen. Praise God. Ug dalaygon kay atong buhi nga Dios mga igsoon. Ug babay na sa inyong tanan. Ug God bless you. God bless you. God bless you more. Amen. Praise God. Thank you. Praise the Lord. Amen.